Kilayo ning igpam, paninganak, panimbanan ng Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayungan. At keka antimurin, Maya payabak po. maya-payabak po among. Pagmasosyan tayo po ngayon ng Domingo, ing kapiesta ng pangabinyag ng Jesus, kaya katamong Ginoo. Bininjag ng Juan Bautista, King Jordan, at ing Ginoo kaya katangig pa, King Aske ng metong apati-pati. Pepalto na ing tula na king anak na, at tausa nakatamong pakiramdaman niya. Kapatad ka rin panahon may kulang tamo, king kaya katang pangabinyag, tamo binyayan, ing kaya katamong pamagianak ng Diyos, tanggapan tamo ing kapatawaran ng Ginoo. Itangan po, Amin ang Diyos, ikpang mayapain tutu. At kaya kayo kapatad, uling di kasala kong gina, king isip, amano at dapat, at niyayalawang kakulangan. Uli ni tayo panagapo ko, kanwa na Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang anghel ang pombanal. Kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos aginutam. in Diyos sa may payang tutu pakaluluan nakatamot king pangapataw daring kasalanan tamo, idala nakatangan sana kimbye alanganga. Amen. King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matas sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matas manalangin tamo. Oig paming atsubanwa, bilalag may Kristong anting kaya kang anak, kapamalataning siwalang magsalita baboding danum ning Jordan. Ding sablang dake king pangayanang ning Diyos, kapamalatan ng Kristo, tukyan na kaya sana king kaya kang dalan, at kasuyuan, at ayani naging ligaya ning kayang kayarian, ayang gaman king sikote ning yato,
uling ginuya, manggaman kingalanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Isayas. Nga nang sasabi ning Ginoo, Oy ning kakong talasuyo, akakong pasik nangan. Ya ing kakong pinili at kaya binakong matula. Kitmon ke king kakong upaya at king balang bansa idala na ing hustisya. Eya kulisak ni itas man ing siwala na at magsalitang masikan karingdalan. Ing mebalbal at imbu, na paklian, at ing undap-undap asulu, na patdan. Karing sabla, ipabal na ing hustisya. Eya milako kapanayan, ni minalog, at itatag na ing hustisya king yato. Ing turuna, panayan da ring bansa at yuking marayo. Ako ing Ginoo, ing minawos at migkalub upaya keka, ban kayang pasikapan, matupad ing hustisya king yato. King kapamilatan mo gawa kong kasunduan karing sablang tao. King kapamilatan mo, ipabalkong sala karing bansa. Ding matara ding bulag, kaya kalang ibuklat, at ibulos ding atyu pakaluklok, karing maralundom asukulan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing dalita pakibat, pagkalubane sanang kapayapan ning Ginoo, ing kayang balayan. Pagkaluban na sanang kapayapan ning Ginoo, ing kayang balayan. Puriyan niya ing Ginoo, ikong king banwa kayang lelangan. Puriyan niya, uli na ning kayang ligaya at kayupayan. Lagyunang marangal, sukat yeng parangalan. Ing Ginoo, kaya kayuyang samban, potang pakit na ing kayang kabanalan. Pagkalubane sanang kapayapan ning Ginoo, ing kayang balayan. Ing siwala ning Ginoo, mararamdam babo ning danuman. Ing siwala na, kakabling king malapad a danuman. Ing siwala ning Ginoo, mayupayaya. Ing siwala ning Ginoo, mitmuyang kamalan. Pagkalubane sanang kapayapan ning Ginoo, ing kayang balayan. Ing upaya ning Diyos, duldul ing kawangis na. Kabang kilub ning kayang templo, ing Ginoo puriyan nye, ngara ring tao. Ing Ginoo, ari de patiring danum ang mga lalam. Ari ya, king kapilan paman. Pagkalubane sanang kapayapan ning Ginoo, ing kayang balayan. Pamamasang iba't king libro darin dapat daring apostol. Nga nang migsalitang Pedro, ngeni ko to niya kikilala, nung makananong in Diyos, abiyasang mga biran kenuman. Nino mang tao nga tintakot king Diyos, at daraptanay matulid, karapat dapat siya arapana, nuya paman bansa ni batan. Baluyo king pepabalo ning Diyos, ing kayang amano karing memalen na ning Israel. At karela, mi pasyaging maya pabalita ning kapayapan, king kapamilata ng Yeso Kristo, aginura ring sablang tao. Baluyo itang mga ngaragulabage, ame nga palyari king kabilugan alabuad na ning Israel. Magmula ka ring Galilea, kay bat na ning binyag a penaral ng Juan. Baloy tan tungkol kang Yesus ning Nazaret, nung makanano ning linya ning Diyos, king banal Espiritu at king upaya. Pablasang ing Diyos at yukeya,
Mintaya ka ring sablang lugal, darapat mayap at pakayap, karing sablang inalipanan ng Diablo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad tapuban parangalan ning may pabalita. Itangan po. Iwan nga na, imetong maigit ka na, datang niya. Binyaga na kayo, king banal espiritu, ang poking api. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At keka ang timurin. Pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ing kapanayan daring tao migbulang meragul at pigmulalandewan. Isipan da king ya siguro ing Kristo. Inya nga nang wan karela, ako bibinyaganda kayo king danum. Dapat ing metong amaygit kesa kanako datang iya. E kuman karapat dapat kalag karing tali ning kayang sandalyas. Binyaga na kayo king banal espiritu an pongking api. May binyagla ring tao at rin. Pati na Yesus. Kabang manalangin ni Yesus, may buklat siyang banwa. Ating banal espiritu, ating pati-pati, kinulda siya dinug pakaya. Nga nang sinabi ning meto nga si walang ibat banwa, ika inganakong pakamalan. Mi paligayan niya yung lagyo ko, tutuke ka. Ing may pabalita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kiligyo ning igpa ang paninganak, panisal banal espiritu, Amen. mayapayaba po. Pigo naman tayo po ing kaya katang sariling pangabinyag, ating pangabinyag ng Kristo. Burigya pong gamitan ng salitang pamakiyabe. Kaya English po, participation. Baptism is a participation. Pamakiyabe. Nyanta pong Yesus pepabinyag yakang wan. Iwan manaral ya. Sisyan nyo la rin kaya kayong kasalanan. Ibayo yung kaya kayong biya. Malapit na yung kayarian ng Diyos. Nyanta ng Yesus pepabinyag yakan wan. As if Jesus was telling him, I am with you. Pagiging bahagi. Kaya abe mo ko. Abe ko, kaya kang mission. Isip it is entering into the body of Christ as we are now when we were baptized and becoming part of the whole. Kaya kayo nga tinang apo, kaya kayo nga tinang anak ape pabinyag. Potang pabinyag yun rin kaya kayo nga anak apo. At iyo mo sasabihan, ining apo ko, buri ko makiyabe ya. King mas malawak a mission. King Biena. Lagpus pa kaya sarili na. Lagpus pa kaya poder na. May my child be baptized into a higher mission beyond himself. Pamakiyabe. Pamakiyagong. As Jesus was baptized was done, natapong may binyag Jesus kang wan. Bala mo sasabihan na kang wan, I believe in what you proclaim.
Yan tape binyag yung manuwala ko kay kawan, kaya kang papasyag. I believe in your mission. Manuwala ko kay gagawan mo. Manuwala ko kay mission mo. I believe in you. I join you. I am with you. Entonces, bala mo yung binyag, mo sakramentong bala mo, pabinyag yun na yung anak po, pabinyag yun na yung apo. Kabang atsuyin kayang ninong, iba siya abroad, o kaya pabinyag yun na, kabang atsula rin ka mag-anak tap. Isipan tamo naman po, tag may binyag yung ito katao, it will never be the same. Anya, kaya katamo po, bibinyagan tala rin anak, mga latila pa, pero rin alawang sekta, sabihan daw, puti kayong katoliko, bibinyagan nyo rin anak, malatila pa, tayo nila binyagan po, tang maragul ng bagya, po tang baludan na. Ila kasi rin alawang sekta, dahil mang balo, yung kaya katang binyag, proseso yan. It is not a one-time, big-time deal. Ingausta mo ka rin mumuna ang apat na sakramento, sacraments of initiation, baptism, first communion, first confession, and confirmation. All of these are part of preparation of a higher baptism up till it is confirmed. Ingkuta nga confirmation, confirm. Are you confirmed? Confirmation. Nano yung confirm tamo? Kaya kumpil. Nano yung patutuan tamo kaya kumpil? Yung kaya katang pangabinyag. Anya yung kumpil mas basanting, ako mamalagwa, mga 14 years old patas kaya inak-anak. Ingaws na rin siyang banalita, age of reason. Parang balo na na. Ay, tindihan na. Makapagsalita na para kayong sarili na. Balo na yung burin. Anya po tang kumpil, yan ang tatalang kayong kandila. Anya tang mabinyag yung anak. Itang tatalang kayong kandila para kayo. Poreng ninong-ninang. Yung anak, matutudya mo, kaya kikyak. Pero, potang may kumpil na ako, this is my decision, I confirm my baptism. At balang doon na po nito, sa sadyatala, ng anak. Ngayon kayo makalungkot, burida lang, pakumpil mo na papakatikista, mo na papaturo ka rin katikista nga ta. Pwede ko na yung pakumpiling ng apo ko, mamalagwa kami mo. Pero yun naman misadya. We miss the whole point of preparation. Kaya Tagalog po, participating is makilahok, makisangkot, makibahagi. Bala mo po, kaya Kapampangan, makiabe. Wari po, patang makiabe ka, you are part. Mo kaya pisamban. Pwede mo naman kaya katang subdivision, kaya katang homeowners. Makiabe ako, tita project, makiabe ako. At ikong organisasyon, makiabe ako. At intang reunion, may kakaklase, makiabe ako. It is part of that makes us whole. Po kasi pareho tangaw sandang participation and fence sitting. Bali po yung fence sitting, itang fence, itang bakod. Ikay po yung anak tamo, menalbe na akong parada. Kabang lalabas yung parada, manalbe ka. Kabang lalabas yung prosesyon, manalbe ka. Po pareho ita kayong pamakyabe, ang pong pamanalbe. Fence sitting, tambala mo, tikong bakod, makalukluk ko kayong bakod, tsaka ako manalbe, kabang lalabas na rin tao. Masyado yung pong masanting yung English, spectators, viewer, or even fence sitting. Kaya Kapampangan, ating yung mas simpleng amano yan Ingaus da karela, mirun. Baliyo po rin miron, deng mirun, in Kapampangan, mirun is the Kapampangan term for someone who is not involved in any way, but has a lot of opinion about the situation. Mapa yung fence sitting, ang po pa yung spectator, manalbe lang mo Pero yung mirun, manalbe. Ane pa karakal sa sabyan. Pero wala naman makataya. Uy, ting miron. Baling makabakas ka, makataya ka Sa ing miron, you have nothing to lose. Nothing at stake. Nothing at risk. Potang may binyag ka, pwede kang maging miron. Potang may bisin dyan, hindi kang kasalpantayanan. Kaya ti sa inyo, dakala miron.
Kunyari mo, kayong homeowners tamo, ano kasi pag mamulot basura, maglinis, manyamasan. Kay ba't yung aliwa, no man bibiyay kitang monthly dues. Ano pa karakal sa sabyan? Ingaws na karela, mirun. They do not put any stake. Sumabi ka nung sasahop ka. Sumabi ka nung ika mismo. Kaya beda ka magobro, tetap sa masan pa yun. Makayabe ka eh. Karang Katoliko, dakal mo naman mirun. No masisimba, ano pa karakal sasabi? Kaya katakasal patayanan. They were baptized, but their faith was never realized. Karang kaya na kanngeni, king internet, at ilang house karang mirun, at ilang internet term, yung house da trolls. Balyo itang trolls? Itang trolls. Bala mo po, kunyari, at ika sinabi kayong internet, kabat ano karakal sabihan kaya ka? Panyiranda ka, palmuranda ka, panyabianan da ka. Pero, alano man lagyo, alano mang itsura, mo mang kilala, alala mang kanunano-nano kareta. Yung kapampanganan ng sabihan ng trolls, mirun. Ikay po, pakiramdaman nyo rin miron? Nung pakiramdaman nyo rin miron, tana sumulong kimbiyetang. We need participants, people who believe in what we do, people who take part and they become mission of our responsible membership of a society. Your own baptism, you confirm it and nourish it. Live up to your own baptism. May binyag ka, biyayan mo. Bali po, buri kayong gamitan ng metong imahin na ng kandila. Kandila. Wari po, niyan tang anak tamo, may binyag tamo, sigurado ng ating kandila. Makatalantangan kandila. Ang yan po tang makumpil ka, magdalalang kandila. Bali po yung kandila, simbolo na yung kaya katang pangabinyag. O yan. Pero pwedeng ating kandila, emisin dyan. Ating Katolikong emisin dyan. Ating taga-St. Jude emisin dyan. Kadua, kailangan niya sinjan. Make it glow and kindle it. Alayang kwenta yung kandila nung mga display mo. Nino po kaya kayo rin dakala kandila collection? Ako, ating ko naman dakala kandila, binyeda lang. Pero ko pa sininjan na yung aliwa. Ning kay pota sobra pali, malaso na laren. Pero ela may gamit. A candle is to be lighted. Sometimes for the scent, palako mo kapong sala. Pero, potang misinjan niya yung kandila, dapat mo naman, it should be protected. Len mo yung kandila, pwede yung labulan ng electric pan. Labulan ng siping mong bali. At yung kasitwasyon na kayo, madaka. Warit yung sitwasyon na ating tao, may bugong madaka yan, ada. O reta-retang, walang pa lalabulanin kaya kang kandila. You should protect the light of your life. Mo itang makakanya niya yung kandila mo. You should light it and you should protect it. Ding aliwa, mawawala la pa ang Katoliko. Bakit? You know? They never protected their faith. Kaya kayong pengari, lalo-lalo nyo rin anak yun nung kanino lang makiramdam. Nung nula pupunta. Continue to teach them. Protect your faith. And lastly, in this part of the candle image, you have to protect and you have to share the light. Lenya po, potang ating kang kandila, sinindiming metong kandila, may bawas ka sala? Ali. Nung masaya ka, uling masaya ka, giwaming masaya itang metong kataw, may bawas ka tula? Ali. Ating kasebyan, it's an old Italian proverb. Ano po? Nothing is lost when a candle is lighting another candle. Alang mawawala, potang ing metong kandila, sisindyane po ing metong kandila. Pota tingkong kaluguran, mitdana lang. Pota tingkong anak, ela pa misin dyan. Light them up. Renew our own baptism and make it brighter. Ngayon kaya po hindi dyan itang ausandang baptism of fire. Baptism of fire, it can be immensely involved. It's not yet easy from the beginning, but later on you realize it is the value and the mission and direction of your life. Baptism of fire po tang mission dyan ko. Yapin ito.
Baptism of fire, potang alaka masin, mission dyan ko. It is that fire. Nga napen, I baptize you with water, but He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Aga na aga po pong Dong Labarias, our bishop. Kanina pong libing mitang metong amatuang paring. Inglabyo na po, Monsignor Coronel. Monsignor Bert Coronel, siguro mga 97 na po, tang libing mi. Tsukengan po, ikaming pari, king Angeles. May gomilia po yung obispo. Sabi na potang mateko, ana, buriko, potang mateko, potang libing ko, no kakabitang meging kong obispo ng Pampanga, o meging obispo ko Sambales, o may-ari kong pari, o may-ari kong nanunuka rin. Alino, kabit detang diploma ko, po pang achievements ko, ana. Pag sabi kong mayap, potang mete ko, ana, pasipit ya ka na ako, padalaya ka na akong baptismal certificate. O itamo, sapat na ako, ana. My own baptismal certificate proclaims, anak na ako ng Diyos. O itamo, sinunod na ng grasya king betam. Wari kaya katampot ating mete, kay sipitin na tayong dinalan mo yan. Kay bulat na pa ng supporterero, sayang itang dinalan. Kuwanan. Sipitin na niya yung nanong kabit-kabit siyo. Itang dinalan na yan po marayudasan ito. Pero itang pangabinyag tamo, ita impapoga king may binyag tamo king bie alanganga. Pwede pong mami assignment kaya kayo? Ini binyan kasi ng assignment Bishop Labarios kaya kami pari Lalo na rin PPC, gagawin dyan ng assignment. Ating kong kopya ng baptismal certificate siya. Ikitsun na yung baptismal certificate siya. O nung niya siguro niya wara ng embassy o kaya ng kumpanya, man pantunan. O assignment tayo yan. Ingkutan ko, sigurado ka may binyag ka. Opo, ta sisimba ka kaya na, misa natin kung kakasal, matuanit ang kakasal ko. At kabira, realize na yaman pala may binyag. Pasa, kami bininyagan kaya pa, kay kami keto. They did not realize, ano kabisi kayang karalang business, siguro yung pengari ko yung tang makanyang kong idadan, duman pepabinyag din nga anak. Pero rin nga anak, they assume they were baptized. Kapilang ka may binyag, balo mo. In birthday mo, siguradong balo mo ba? Karakal mo na pekanan kayang birthday mo. Karakal mo na ginasos kayang birthday mo. Tanggi kang baptismal day, balo niya. Nung yung birthday mo, o iting aldoning pangabait, ning kaya kang katawan. Is your biological birth. Gusto ya? Ako man, wala ko yung pangabinyag mo. Is your spiritual birth. Yung pangabinyag ning kaladwa mo, bilang anak ng Diyos. Bilang miyembro ni kay pamilya ng Diyos. Ito po yung kakatamong assignment. Kami pari, makatulaman. Munta ko po kayong kumbento. Man po makasabit ka rin ka na akong diplomang philosophy, po theology, po na ano pa pag-aralan ko. Pasabit na yung obispo. Itang baptismal certificate kaya kaming kumbento. Kaya katang kumbento. Puritang pasyag, bisa akong makiabe. I want to participate in this wonderful life, our mission called life. Makiabe tamo ko. Nuka rin man, kay Pisamban, kaya katamong komunidad, kay St. Jude, kaya kayong organisasyon. Karang kaklasyo, kay pamilya yun. Let us take part. Kilagyo ningig, paampa ng anak, panimba ng Espiritu. Pasagtampo yung kakatamo ko salpantayanan. Sa salpantaya ko, king Diyos, ikpang mayupayang tutu. Linalang king banwa at yato. At kang Yesu-Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banal ay Espiritu. Nibait kang nuan a Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlungaldo, sinubliyang mebie. Pepaitas siya banwa, makaluklok wananing Diyos, ikpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, banmukum ka rin mabiyempuan me nga mate. Sasalpantaya ko king banal ay Espiritu,
king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king be alanganga. Amen. King kerang binyag, itamungan, tinggap tayo ing Espiritu ng Diyos. Bustan mong manalangin tamo kiketang puso, bani pagkatiwala tamo kingig pa, ingyatong makapaligid kaya katamo. Nga tapong sumabi, Ginoo, ibayo mo kami kikekang Espiritu. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginoo, ibayo ne ing ketawan ametwa uyab ning pamikasala, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginoo, ibayo no ring mebinyag, karing miyayaliw ang iglesia, king mabayat ng pamagdulap, para king pamisan metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginoo, ibayo na ing tetagan, ding malalawe mababa, ding alang direksyon abiye, ding milalako na pag-asa, pauli ning karelang kainan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginoo, ibayo no ring milako na panlasa, king amano ning Ginoo, at king tinape ning Eukaristiya, at itamo mang makatipon keti, king lagyo ning Ginoo, manalangin taking Ginoo. Gina, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginoo, ibayo na ing lugod ding hanggang alagad ng Jesus, king panawon ngeni, ban keta maging makabuklat lagamat at puso, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Tanggapana sana ning Diyos ing kapasalamatan ding pamisa, at didala na la maligaya ring kapatad tamong meyango na biye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami kingkekang Espiritu. Ngeni adwan tamo po yung sarilitang kapagnasan. Malugod daig pa. Papanatilyan mo kayong misasan metong king Espiritu. Ban maging saksi kami king mamumong alugod ningig pa. Yenit manggaman king alanganggaw. Amen.
Malalaan kayo kapatad, bandating kay katang daon matanggap larapan ng Diyos, igpang maypayang tuto. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting daon karing gamat mo. Kini kapuri at kaligayan ng kayang lagyo. Ning kaya katanggi sa plala at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Ginoo, pag masusyan miya, ing pangapahayag ng Kristong kaya kanganak, amilala ko king kasalanan ng yato. Tanggapan mo reting kaya kami ngayon at pabustan mong makisan metong kami, king kayang sakripisyo, uling ginuya, manggaman, king alanganga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Iyat nayo reng pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuliting pasalamatan dakang parati anuman ka rin o igpa Diyos hingalangga lubos mayupaya. Pepakit may ngulagan ng binyag. Ing bayong kalam ibat keka kapamilatan daring waga at bagye kapag mulalan king ilog ning Hordan. May ramdam yung siwala mong ibat banwa. Ban gisingan mo kami king kasalpantayanan. King pangayat siyo, king kekang amano, ami katawan tao, o ngening atyo king busal mi. Ing Espiritu, may yakit ya, king anyuning pati-pati. Pepakilala na Jesus, anting kekang talasuyo, at linyan ne kambening tula, na kekang Kristo, mituburan, bang magdalang karing kalulu, king maya pabalita, ning kaligtasan. King ema pupus-pupus ming tula, mi kakablas king yato, ing dalit da, ring kaya kang angel karin banwa. Ang eni pupurian da ka, king kaya kang nigaya, manggaman ka, king alanganga, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloig pay kang panibatan sa blang kabanalan ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana kimbanal Espiritu para kay kami malyari lang katawan na daya ng ginuming Yesu Kristo. Baya mi daon kusang lupking pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pe pasalamat siya kaya ka. Piraso na yad binyane ka rin kaya ang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at karanye. Iting kanahong katawan ami daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't nga punan king waning kalis. Pasibayang pepa salamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kaya ang disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti. Iting kalis nga na akong daya. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao. Banketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ni Kasalpantayan.
Inyang ni gaganakan mi o ikpaing kamatayan, pamanjubli ng mebiyan ng anak mo. Daraon mi kaya ka tinapen imbi at kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakat harapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming sanang misulusulo king katao na daya ng Kristo, tipunan at ting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi o ikpay sa iglesia mong mahalagaan na king meto yato, ban mi ganap king lugod kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Obispo, ding sablang pari, ading sablang malugod, da makiabe, susuyo, sasaw, king kaya kaming misyon, king kaya kang misyon, king kaya kaming Santa Iglesia, at king kaya kaming komunidad. Ginutanggapan mo po yung kasalamatan ng Joel at Vina sa Langsang, kapasalamatan ng Nante at Agnes Magpayo, kapasalamatan king kebaita ng Charlene Rose Marahay, at para king kayaduana ng Eufrosina Salazar. Ginutanggapan mo po sana inke kaming panalangin para king kapaldana ng Liam Samuel Cristales, Cristeta Lumbang, at Merla Mangalos. Ganakan mula namin kapatid mo yung pepainawan at manenayang subling miye, ading sablang mayang abye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, lalong-lalo na Sarah Jane Magat, Florencio Suba, Lucila Villanueva. Gawan mo kengan karapat dapat magamit kimbiye alanganga, ban kayabe ng Maria, Birhen nindo ng Diyos, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol, San Judas Tadeo, ading sablang santo at inubat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu kagum ning banal Espiritu, pupuriyandak at parangalan, manggaman, king alanganga. Mausta king ipa, king panalangin tiro ng Jesus kaya tao. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bat king kasaupan ni kaya kang pakalulu parati kami kabus king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos.
Uling kaya kaing kayarian, ing kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni aming kasalanan, nunelawan mo'y kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan may pong bilugan at panghingkaya kang kaburian, ikang mabibiyan magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya ka antimurin, Makiabe tamo, king kapayapaan na ning Diyos, kimbusal tamo. Kapayapan buhay o. kapayapan. Nyo yung kordero ng Diyos, nyo yung Jesus sa milalako, king kasalanan na ninyato. Mapalad la ring mayaos, king apuna na ning kordero. Ginoo, iyak matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas niya yung amahan mo, kumayap na ako.
announcement. The Feast of the Santo Niño is a nationwide celebration, very unique to the Philippines. This year, we celebrate this feast of the Child Jesus on Sunday, January 20. Our parish joins the rest of the nation in commemorating this feast of the Santo Niño with a Triduum on January 17, 18, and 19, Thursday, Friday, and Saturday of this coming week, before the 6:30 evening masses. Starting with the anticipated Mass on Saturday, January 19, and all Masses on his feast day, Sunday, January 20, children will be blessed and gifted with sweets or candies toward the end of the Mass. Along this line, may we enjoin all mandated organizations and you, our parish community, to donate sweets or candies before Friday, January 18, so these can be packed in paper bags for distribution to our children. Furthermore, for our culminating activity, we invite everyone with images of Santo Niño, regardless of size, to join us in the Sinulog-inspired procession of the images, with singing and dancing around the quadrangle on Sunday, January 20, starting at 6 o'clock in the evening, before the 6:30 Mass. Do come and join us. Thank you. Piyesta po ng Santo Niño ng susunod na Domingo. For the first time, gawala pong prosesyon ng kaya katamong parokya. Makuya dyan mo po kening sa Oval. From 6 o'clock, kaya rin na po nitang alas 5 misa hanggat panapon. Up to 6:30. Dumurot lamo. Nung bisa ko pong magprosesyon, kaya beda rin kaya kayong images of Santo Niño. And atin pong then kaya nakan, because it's also the launching of Year of the Youth. Hindi po kasing 2019 Aldo Dereng anak at kaya nakan. Kaya katamong Pisamban, Santa Iglesia at kaya katang society. Agit siya po itang anak magpalimuskan, itang lapit-lapit. Yung lagyo na po JP Bakil, Abenechina, Maisel. Taga-Moras la po rin anak rin. Siguro lunon, Domingo pupunta. Bakil ya pa mo kapilido na yung presidente na ng DABSU. Sabi ko, palubdan na ka mong engineering ka rin ako. Kaya mo po kailangan din na papagan mo sa lang ng kain. Bisa lang mga kain. Pero during the Mass, pota po kasi hindi din ang tala. Misa nila lalong, marakal pala ka pa rin to ng kainin kilupisan ba na rin anak. Kung balo ning manatad karela. Siguro datang anak ka rin, nung iba la moras, ela pumipuntang ilan dilin eh. So, lawen taon nung misan payatad ko kaya takarela ba, talang kakakwento rin pengarid. I don't know if they allow their children to really do this. At piyesta pa mo Santo Niño ne. Sana aliwa mo din anak tamo rin, pag masablan tamo, din anak tamo po rin nga po. Keraklan masalesya no rin eh. Pakiyabe tala ka rin anak ng Diyos. Tingin ka tamo nga kakita mga lating rin. Eh naman kailangan pering biyetang kagad. Kumustan mo lang mo, kumusta, kaya ni simba ka pa, kaya ni ka pa, mga di ka pa. And that way, maybe you realize it's not only about money, but even a certain level of attention given to them. Hanapin, street children, ada karela, they are also children of God, anak na lang naman Diyos. Talagang tapo nga niya at manalangin tamo. Ginu, pakanan mo kami at pakanan mo kami, king tinape iba't banwa. Kitmin mong kasalpandayanan, damdaman mo naman sana ing anak mo at maging anak mo kami naman, king lagyu, king bie, king katutuan, at king kaya kaming pangabinyag. Iti adon mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatilia kaya kayungan. At kaya ka antimuri. At bendisyonan na kayong Diyos at bendisyonan na laring kaya kayong familia. Igpa, ing anak, ting banal espiritu. Amen. Ing kaya katang misa, midaune, umeyang misinjan. Ing kaya katamong binyag. Salamat, King Diyos. Diyos.